РецӀунали каказе гӀуж букӀунаро, боголида базе бегьула гъос рогьали как, рогьалилъ базе бегьула боголи как. Цинги гӀилла гьечӀого, гӀузру гьечӀого, нилъее тараб какил мунагь бугебгӀан, хутӀараб какха, хутӀараб гури нилъецаго тараб. Бокьун тун букӀа гъоб, регӀичӀого тун букӀа, кӀухӀаллъун тун букӀа, гьеб срочно хекко бецӀизе кколелъун букӀуна как. ШаргӀияб гӀилла, гӀузру гьечӀого, бокьун тараб как кигӀан кӀвани хекко бецӀизе кколеб букӀуна. БецӀизе кколеб как къаси бецӀизе рес бугони, радалалде бахъизе гьечӀо. Рогьали как букӀаниги гъоб, метер радал вахъинда рогьали какда хадуб бецӀила абун тезе гъосул ихтияр гьечӀо, къаси вегилелдего рогьали как бугониги хутӀараб жо, тараб жо, срочно бецӀизе кколеб. Гьаб къасиго бецӀун бахъинабизе ккола, гъолъе гӀуж гьечӀо. Амма гъодинаб гӀилла-гӀузру бугелъун бугеб какал рецӀулел ругонани, хех гьабун бецӀизе кколареб, жинди-жиндир какил тартибалда бецӀани лъикӀаб буго. Рогьали какда хадур рогьалил, маркӀачӀуда хадур маркӀачӀул, гьединан иргадал бецӀанани. Кинаб мунагь гьечӀеб, мисалалъе, армиялде вуго чи, тӀалаб гьабуниги базе щун гьечӀо, базе биччан гьечӀо, хутӀун вуго. Рагъда вуго. Яги гъолда релълъаралъун бугеб цоги-цоги, цинги тӀадуги хӀакимасул хӀал-зулмуялдалъун хутӀун вуго. Яги кьижун хутӀун вуго. РакӀалде щвечӀо хутӀун вуго. Гьединал какал иргаялда рецӀизе лъикӀаб буго. Суннатаб буго тартибалда рогьалилда хадур рогьалил, боголилда хадур боголил абун рецӀизе лъикӀаб буго.